tuam xwb yom. Peb tsis txav mus txav. Nrog rau cov me tub me nyuam tib si, niam laus sawv daws, peb nqa zaub nqa mov tuaj rau koj noj na, mas ncuav nyob qhov no, ncuav nyob qhov no, npias nyob qhov no txiv lawm, zaub mov nyob qhov no lawm. Koj yuav hnub no saib nqhis ces los noj lawm. Koj cov tub cov kiv Nom Loob, Zoo Nplooj, Tooj Vwm, Xwb Kais, Teem Luj, cov nyab, cov xeej xeeb ntxwv txhua lawm. Zaub mov nyob qhov no, saib nqhis los noj qhov no lawm. Koj los muab noj muab haus na. Los nyiaj lees txiaj lawm txiv lawm. Nyiaj txiaj sab ntawd noj mov sab ntawd. Cov no ces yog li ces los muab cov no rau ces peb noj pauj yog. Peb cov me tub me nyuam ua yam twg kom tau yam tau, laj ua kam kom tau laj tau kam, laj ua kam kom tau laj tau kam, khwv noj khwv haus, ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj kom tau nyiaj tau txiaj lawm txiv lawm. Ntse ces coj mus hlawv kiag no nrad. Hnub no peb caug xiab ib na, tuaj hlawv xyab rau txiv na. Cov no yog cov xeeb leej xeeb ntxwv lawm, coob npaum no lawm. Tej hnub muaj tej hnub tsis muaj, muaj zoo tau tas li. Tab sis mus kiag qhov kuv no nyob qhov no twb muaj ces kuv tseem tshaj koj lub thiab. Koj siab nqi rau thiab. Ces tsis muaj lub rooj rau cov no noj ib leeg ib rau nrog thaub. No ne, no ne. Koj twb muab cov npias ne. Npias hlais tus lub kev no yom. Muab dua, dua ib leeg ib daig. No ne, peb yeej nqa zaub nqa mov tuaj ntxuag nrog nim no txiv tib si na. Txiv nrog peb sawv daws noj mov ua ke tib si ib pluag, ib xyoos ib zaug xwb ces thiaj txiv tub noj mov ua ke ib zaug na. Tib phaj nyas hais tias, ua no dab laug hais no, ces muab los sawv daws nrog haus no, ces sawv daws haus. Leb tawm ces rau leb ntag. Yuav mas nej, tawm yog mas ua yog tsis paub li. Xus hnab hauv os. Hnab hauv los. Sib hlub mas. Me tub me nyuam peb ho los sawv xyab li ntawd rau thaub no ces tab ces thaub no tau haus. Nrog koj noj nqaij noj hno nawb txiv nawb. Yog peb cov kwv tij txiv tub yuav noj ib pluag mov nrog koj ua txiv. Pluag mov no koj yuav los txhawb nqa peb sawv daws kom peb noj mus ua tshuaj, kho cawm txoj sia noj mus txhawb lub dag lub zog kom peb sawv daws noj qab nyob zoo, kom txhob muaj mob muaj nkeeg, kom nplej no mus kom peb cov tub cov kiv kom ua dab tsi kom tau raug siab nyiam tau raug siab ntshaw lawm. Tus mus ua laj ua kam kom tau, tus ua liaj ua teb kom tau. Ib tsis yim koj txhob tu siab. Txiv lawm, haus npias lawm txiv lawm, hnub no peb cov me tub me nyuam tuaj tsoo ib khob nrog koj haus dej haus cawv haus pov hwm haus pov yawm na. Pab qhib kuv. Thej, koj puas noj no Thej? Los kuv muab lub ib qaib koj noj. Lub ib hawj lawm. Nej hiav tas tu, tsib leeg, nej tsib leeg hiav tas. Li ces cuag tuaj kuv. Xav tias kuv tsis hiav li no, li hiav qhov no tuaj kuv. Kuv phob los hiav thiab. Kuv xav tias peb yog kwv tij ces nyaj kuv loj tsis hiav na, cas xyoo no. Kuv ces cia seb, kuv tsis hiav. Kuv ces hiav, tub kawm los hais tias npab ua tus hlub, ua tus hlub. Tsis tau, poob tsheb hiav qhov no. Ces nej tuaj pab. Mas tus, txhob haus cawv heev, tseg zog thiab ntu puav, kuv mam ib hlis ob hlis saum. Tseg zog kom zog loj kab tias ib leeg no haus tas ib leeg tsis nyuam qhuav qaug. Npias laus xwb, nej txhawj yus cov no. Npias laus xwb. Npias laus xwb. Npias laus mas tab sis nias nias nab khoom lab xab ces rau plab no. Tias lab xab na, tias lab xab na. Nws ntxuav plab hauv. Ntxuav mas lab. Dej ntxhw. Cov npias 100 ntxhw, 1 lab ntxhw. Npias lab ntxhw too zog. Ua cas nej tsis muaj Nyab Laj lawm, nej tsis muaj npias Nyab Laj lawm, kuv txog tis phab kheb ua cas kuv tseem pom muaj lub, kheb muaj. Peb sib ntsib li no xwb na hnub no. Peb mam li, me ntsis peb mam li mus noj mov.